Ahil n ccna i d-itteddun deg wayyur-agi n ɣuct, surtout di mois d'août, ad d-ikkin deg-s Lewnis Ayt Mengellat, Ɛli Ɛemran akked Ɛellawa, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ s wudem unṣib di les pages i ten-yettabaɛen. Ad nebdu s Lewnis Ayt Mengellat. Lewnis Ayt Mengellat, netta ad yecnu ass n 2 ɣuct, neɣ 2 août, deg unnar n Tegzirt. Sin ɣer-s ass n 7 ɣuct ad yecnu deg unnar n Wasif. Sin ɣer-s ad yecnu deg unnar n Amiẓur di Bgayet, ass n 15 ɣuct. Ass n 22 ɣuct ad d-yuɣal ar lwilaya n Tizi Uzzu, ad yecnu di la plage Karubi di tama Uẓeffun. Voilà, Lewnis Ayt Mengellat, ahil n leqdic-is deg wayyur-agi n ɣuct, nna-yas ad ken-id-nxebber fell-as, bac ad teẓrem i lweqt i tzemrem ad truḥem ad tḥeḍrem ccna-agi-ines. Sin ɣer-s, yella diɣenni Ɛli Ɛemran. Ɛli Ɛemran, netta ad iɣenni neɣ ad yecnu ass n 23 ɣuct di la plage n Karubi deg Uẓeffun. Ma tebɣam ad tgabrem ass-nni bac ad truḥem ad twalim Ɛli Ɛemran, teẓram yesɛa ccna ḥlawen, moderne, traditionnel, aṭas, yesɛa des techniques n ccna d lɛali-tent. Tzemrem ad terzum, ad twalim ass n 23 ɣuct di la plage n Karubi deg Uẓeffun. Sin ɣer-s d Ɛellawa. Ɛellawa i yecnan ussan-akini deg unnar umenzu n novembre, dakini yiwen n gala ameqqran dakini deg unnar umenzu n novembre, ilmend usmekti useggas wis 63 s i tewwi tmurt-nneɣ listiqlal neɣ timunent. Yecna dakini, wa ad yecnu diɣenni ass n 3 ɣuct deg unnar n ddabex uḍar n Tegzirt. Ass n 8 ɣuct ad yecnu deg unnar n Wasif. Ass n 15 ɣuct ad, dakini ur ẓriɣ ara, ẓriɣ ama ad iɣenni netta d Lewnis Ayt Mengellat neɣ xaṭi, xaṭer c'est les mêmes dates i d-walaɣ dakini. Donc, Ɛellawa ad yecnu deg Amiẓur ass n 15 ɣuct, ḥaca ma ɣelṭeɣ i la date, amek i tt-id-wwiɣ. Sin ɣer-s ass n 21 ɣuct ad yecnu deg la plage n Karubi deg Uẓeffun. Tamdint Uẓeffun, akken teẓram, aṭas i d-irezzun ar dinna bac ad merrḥen, d tamdint i d-yezgan rrif lebḥer, am nettat am temdint n Tegzirt. Donc, ad yili ccna dinna, en même temps ad merrḥen yimdanen d tama n lebḥer. Ma d At Wasif, At Wasif d rriḥa n wedrar, seddaw n wedrar, voilà. Donc, wi bɣan ad iruḥ, ad yeḥḍer ccna-yakini. Voilà d acu ara d-nawi ɣef ahil-akini n ccna dakini di tmurt n Leqbayel i d-yeffɣen ar tura. Yezmer lḥal ad d-ffɣen les galas nniḍen ar zdat. Ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad as-id-nawi. Donc, voilà, Lewnis Ayt Mengellat, sin ɣer-s Ɛli Ɛemran, i t-id-newwi, ahil, akk diɣenni d Ɛellawa, d wikini ara yecnun, donc, deg waggur n ɣuct akini zdat-neɣ. Tanemmirt, qqimet-d yid-neɣ.